ما با زبان باید 47 سال پیش خداحافظی کردیم. هیچ کدام از طرفهای غربی وقتی در مورد جمهوری اسلامی ایران صحبت میکنن نمیتوانند از زبان باید صحبت بکنن. ما بر اساس منافع و حقوق ملت ایران خودمون تصمیم میگیریم. برداشتن اون چیزی که تحت عنوان محاصره دریایی ازش نام میبرن و از ابتدا یک اقدام غیرقانونی بود، هم نقض آتش بس بود و هم اخلال در آزادی دریانوردی بین المللی. ما باید ببینیم در عمل آیا واقعا به این حرفشون عمل خواهند کرد یا صرفا یک ادعای تبلیغاتی است. اگر این کار رو انجام بدن یعنی در واقع توقف کار خلافی که از چند هفته پیش شروع کردن و از ابتدا نباید چنین اقدامی رو مرتکب می شدن. در رابطه با تفاهم من عرض کردم تا الان که من خدمتتون دارم صحبت میکنم تبادل پیام ها البته ادامه داره ولی تفاهم نهایی نشده. نکات دیگری هم که گفته شده از جمله فرض بفرمایید راجع به موضوع هسته‌ای، باز من تاکید میکنم ما در این مرحله متمرکز هستیم بر خاتمه جنگ، بنابراین در مورد جزئیات موضوع هسته‌ای صحبتی نداریم در این مرحله. راجع به تنگه هرمز هم تکلیف روشن هست. باز اینجا دو نکته رو من باید خدمتتون عرض بکنم. یک این که از ابتدا عامدانه واقعیت رو وارون جلوه دادن طرف‌های آمریکایی. تنگه هرمز از 9 اسفند بعد از حمله غیرقانونی و تجاوزکارانه آمریکا و رژیم صهیونیستی علیه ایران تحت تدابیر ویژه ایران قرار گرفت به عنوان دولت ساحلی. بله، تنگه هرمز به روی کشتی‌های متخاصم، کشتی‌های نظامی بسته است، اما در همین مدت کشتی‌های تجاری با هماهنگی جمهوری اسلامی ایران از این مسیر تردد کردند. در رابطه با اینکه مدیریت آینده تنگه هرمز به چه شکلی خواهد بود، خب این موضوعی است مربوط به دولت‌های ساحلی تنگه یعنی ایران و عمان. همین امروز هم شاهد بودید که آقای دکتر عراقچی و همتاشون آقای بوسعیدی وزیر خارجه عمان گفتگوی تلفنی داشتن و یکی از موضوعاتی که با هم دیگه صحبت کردن همین موضوع بود. ایران و عمان رویکرد بسیار مسئولانه‌ای در قبال ایمنی و امنیت در تنگه هرمز اتخاذ کردن و بنا دارن که هم در راستای حفظ امنیت و منافع ملی خودشون و هم در راستای نفع جامعه بین المللی سازوکارهایی رو اتخاذ بکنن برای اطمینان از تردد ایمن کشتی‌ها در تنگه هرمز. تنگه هرمز در محدوده آبهای سرزمینی ایران و عمان واقع شده. ما با یک وضعیت ویژه مواجه شدیم که نمیتونیم این وضعیت رو، این تجربه رو نادیده بگیریم. قطعاً ایران و عمان به عنوان دو کشور مسئولیت پذیر باید سازوکارهایی رو اتخاذ بکنند که همونطور که عرض کردم منافع و امنیت ملی خودشون حفظ بشه به عنوان دولت‌های ساحلی و هم این که به جامعه جهانی این اطمینان رو بدن که کشتیرانی از این مسیر به صورت ایمن انجام میشه. اصلا در این مرحله تمرکز ما بر خاتمه جنگ هست. در مورد جزئیات مباحث مرتبط با غنی سازی و با موضوع اورانیوم غنی شده ایران در این مرحله ما صحبتی نداریم. Drone militer Hizbullah menyerang pertahanan militer Israel di perbatasan Lebanon. Serangan itu disebut membuat Kolonel Meir Biderman, Komandan Brigade Lapis Baja ke-401 Israel mengalami luka serius. Sebuah drone kamikaze diluncurkan militer Hizbullah dan menghantam sebuah rumah di pemukiman Metula, Israel Utara dekat perbatasan Lebanon. Media Israel menyebut drone tersebut mengenai atap rumah dan memicu kebakaran. Tidak ada korban jiwa dalam serangan Hizbullah ini.
Sementara itu, militer Hizbullah juga merilis sebuah video yang memperlihatkan pasukan mereka menargetkan sebuah tank Merkava Israel di kota Taibeh, Lebanon Selatan. Rekaman tersebut memperlihatkan drone sebelumnya memverifikasi dengan mencocokkan tata letak bangunan menggunakan citra satelit hingga akhirnya berhasil menghantam tank Israel. Rilisan rekaman terbaru, drone Hizbullah berhasil menghantam markas komando baru Brigade Lapis Baja KE-401 milik militer Israel di Lebanon Selatan. Kolonel Meir Biderman, komando Brigade Lapis Baja KE-401 Israel mengalami luka serius akibat serangan ini. Menurut IDF, Biderman mengalami cedera kepala serius dan untuk sementara digantikan oleh kepala staf brigadenya. Serangan ini menjadi salah satu yang paling signifikan dalam eskalasi serangan drone Hizbullah belakangan ini. Keberhasilan drone-drone Hizbullah yang menghancurkan titik-titik militer Israel juga terjadi di wilayah Al-Bayada, Lebanon Selatan. Dalam sebuah rekaman yang dirilis, drone serang Ababil serta EPV berhasil menghancurkan pangkalan serta tank militer Israel. Israel mengakui adanya serangan drone Hizbullah terhadap pangkalan militernya di Al-Bayada. Israel mengklaim dari serangan-serangan tersebut sebagian drone berhasil dicegat. Anda kembali di Breaking News, kali ini bersama saya Diandra Mukni. Pemirsa, seorang tentara militer Israel dikejar oleh sebuah drone milik kelompok Hizbullah. Aksi pengejaran tersebut terjadi di perbatasan Shomira, Israel. Sebuah rekaman video menunjukkan aksi pengejaran seorang tentara Israel di perbatasan Shomira. Tentara Israel tersebut terlihat tengah dikejar oleh sebuah drone milik kelompok Hizbullah. Namun hingga kini belum diketahui apakah drone tersebut berhasil mengenai target. Diketahui perbatasan Shomira di Israel Utara berbatasan langsung dengan desa-desa di Lebanon Selatan. Amerika Serikat kembali melontarkan peringatan bernada ancaman kepada Iran. Pihak Teheran diminta segera memberikan kepastian terkait perundingan perdamaian karena jika tidak, Amerika Serikat mengancam akan menghabisi Iran. Tidak tanggung-tanggung, Presiden Amerika Serikat Donald Trump menyebut akan menghabisi Iran jika tidak segera memberi kepastian terkait perundingan perdamaian. Tidak hanya itu, Amerika Serikat menuduh Iran mencoba memainkan strategi menghabiskan waktu agar bisa mendapat kesepakatan yang lebih menguntungkan ketika tekanan politik terhadap pihak Amerika Serikat meningkat. Mr. President, how would you characterize the current state of the talks with Iran? I guess if it were a football field, what yard line would you be on? Well, I think we're doing very well. I think are starting to give us the things that they have to give us, and if they do, that's great. And if they won't, then the man on my left is going to finish him off. Is there a time frame in your mind? They thought they were going to outweight me. You know, we'll outweight him. He's got the midterms. I don't care about the midterms. Look what happened last night. That was the prelude to the midterms. People understand it. They know that. Sebelumnya, media pemerintah Iran mengungkapkan bahwa ada draft kesepakatan yang sedang disusun. Kesepakatan itu diantaranya melibatkan penarikan pasukan Amerika Serikat dan pencabutan blokade pelabuhan Iran. Dalam draft itu, Teheran juga setuju untuk mengembalikan Selat Hormuz ke tingkat sebelum perang dalam waktu 1 bulan. Amerika Serikat mengancam serang Oman jika Oman bekerja sama dengan Iran memperkuat kendali Selat Hormuz. Namun, hingga kini belum ada pernyataan resmi terkait kerjasama Oman dengan Iran tersebut. Setelah sempat ditutup total selama perang di Timur Tengah, Selat Hormuz kini telah beroperasi secara terbatas di bawah kendali Iran. Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengancam akan meluncurkan serangan militer ke Oman jika negara tersebut bekerja sama dengan Iran dalam memperkuat kendali Selat Hormuz. Hal tersebut disampaikan Trump dalam wawancara dengan pers dalam rapat kabinet pada Rabu waktu AS. Mr. President, Iran wants control of the Strait of Hormuz.
would you accept a short-term deal that allows Iran and Oman to control the strait? And would they have to open it immediately, or would you be open to that happening over a period of time? No, the strait's going to be open to everybody. And who would control it? It's international waters. Nobody's going to control it. We're going to watch over it. We'll watch over it, but nobody's going to control it. That's part of the negotiation that we have. They would like to control it. Nobody's going to control it. It's international waters, and Oman will behave just like everybody else, so we'll have to blow them up. Hingga kini belum ada pernyataan resmi dari Oman terkait rencana Oman untuk bergabung dengan Iran mengendalikan Selat Hormuz. Diketahui Amerika Serikat dan Oman adalah sekutu dekat dengan hubungan yang telah terjalin lebih dari 200 tahun.